Hughes yn enw i, yn ganed yn Foundry Town yn Aberdâr. Bod fy had yn siarad Cymraeg, Saesneg oedd iaith yr aelwyd, a hefyd Saesneg oedd iaith y teulu estynedig. Bod teulu fy had I gyd yn mynychu capel bydyddwyr Calfaria yn tref Aberdâr. Yn 2 mlwydd oed, I ysgol gynradd Caradog yn Foundry Town. Ysgol oedd, ni'n cerdded na bob dydd. Ond am ryw reswm, fe benderfynwyd pan oeddwn I ryw 5-6 bydden ni'n mynd i'r ysgol Gymraeg. Dydw I ddim yn gwybod pam, ond dwi'n falch iawn bod fi wedi cael y cyfle. Fe gynt o'n i'n cerdded i'r ysgol, nawr oedd rhaid mynd cerdded lawr I sgwâr Aberdâr, dal rhyw fws anferth I fynd rhyw 2 filltir I fyny i'r cwm I Gwm Dar, ble oedd yr ysgol gynradd Gymraeg. Roedd cofiaf hyd heddi yn rhoi wedi gwasgu yn erbyn ffenest y bws yn crio wrth I fi adael mam ar y sgwâr yn Aberdâr I deithio ar y bws. Rhai cyfaddau, des i'n eitha cyfarwydd ar drefn yn fuan iawn. Fi sy'n lwcus iawn cael y cyfle I fynd i'r ysgol Gymraeg, achos mae wedi arwain fi ar ffordd gwbl wahanol i'r hyn byddai wedi digwydd gyda ni heb fynd yno. Yn anffodus, erbyn I fi fynd, roedd y chwaer yn 11 mlwydd oed, ac ystyried hi yn rhy hen I fynd I ysgol Gymraeg, a felly gafodd hi mor cyfle. A erbyn hyn, iaith ni gyda'n gilydd yw Saesneg o hyd. Yn yr ysgol, fe gawson ni ystod eang o brofiadau yn ogystal â'r iaith a'r mathemateg mwy ffurfiol. Petai hi'n ddwrnod braf fel cyfle I fynd allan i'r ardal leol yng Nghwm Dar I edrych ar fyd natur, a gwers hanes wrth edrych ar olion hen, felly glo, Bwll Bydar a Chwm Dar yn yr ardal. Diwrnod gryf efallai yn y neuadd yn gwrando ar gerddoriaeth glasurol neu dysgu emynau o'r trwydd solffa, achos dyna beth oedd arbenigedd I dwal rhys y pennaeth. Roedd pawb yn cael yr un profiadau, bechgyn a'r merched yn dysgu gwau dan lyged craff Miss Lewis, a dwi'n cofio, mae gen I dystysgrif o Steddfod Genedlaethol yr Urdd Abertridwr yn 1955 sy'n dangos mod I wedi ennill y wobr gyntaf yn y gystadleuaeth gwau I blant rhwng 7 a 9 oed, a dystysgrif da fi o hyd. Fi o'n i'n mynd I ysgolion gwahanol I chwaraeon a chwarae yn herbyn nhw. Mi nawr i'r parc yn Aberdâr ar y bws I nofio yn y pwll oer. Roedden ni'n mynd yn flynyddol ar drip I rhywle neu gilydd. Dwi'n cofio mynd am drip I Diddewi, a yn yr amser na, cyn amser yr M4, mae rhaid bod wedi cymryd ache I gyrraedd. Ond mynd eithon ni gyda llaflen gwaith wedi pharatoi a chwbl. Roedd pawb wedi mwynhau yn fawr. A pecyn o fechdannau a picnic I fwyta pigareiddo ni ac ar y ffordd nôl. Dwi wedi sôn yn barod am ennill gwobr am wai yn Steddfod yr Urdd. Fi o'n i'n mynychu Steddfod yr Urdd yn lleol yn gyson bob blwyddyn. Dwi ddim yn cofio ennill cymaint a hynny ar y pryd, ond dwi yn cofio un flwyddyn, 1958 dwi'n meddwl, achos mae gen I lun o fy rhieni a'r thrawon I gyd a'r plant I gyd yn mynd ar fws i'r Wyddgrug I gystadlu yn y Steddfod achos bod ni wedi ennill cystadleuaeth y côr yn y Steddfod Llanbath. A oedd ni fel plant yn aros mewn cartrefi, y profiad gwych am cymaint o drefn bod
plant yr nawr ddim yn cael yr un cyfle. A dwi'n cofio hefyd y fam yn gofyn i fi, a hoffen i gael llefrith yn fy hun. A dweud i na, dim diolch. A wedyn yn gofyn rhyw 5 munud wedyn, oes llaeth dych chi, please? 11 mlwydd oed, rhaid o'i gadael yr ysgol fach gytrefol yng Nghwmdar a symud i ysgol uwchradd. Doedd Rhydfelen ddim wedi agor erbyn hynny, ac felly daeth addysg Gymraeg i ben. Es i ysgol ramadeg Aberpennar, eto ar fwll. Mewn rhyw ysgol o 400 o ddisgyblion, dim ond 4 ohonon ni oedd yn siarad Cymraeg. Ond fe fuon ni'n ffodus iawn, achos oedd yn yr ysgol 2 aelod y staff goledig iawn. Cawsom oriau o wersi ychwanegol ar ôl ysgol gyda Mrs Margaret Lloyd Williams yn athrawes Gymraeg. I'n galluogi i wneud y maes llafur perthnasol i'r aroliadau oedd angen arno ni, diolch byth. Ac roedd gan yr athrawes gerdd Miss Myra George ddiddordeb mawr mewn cerddoriaeth Cymraeg, ac fe ddysgon ni dipyn o dan ei dylanwad hir. Ymlaen wedyn ar ôl yr ysgol ramadeg i brifysgol Abertawe. Ac eto roeddwn ni'n ffodus iawn fan'na, achos 2 ohonon ni oedd wedi dod o ysgolion Saesneg, ac yn ystod y tymor cyntaf, fe gawson ni help ychwanegol i helpu ni i gyfarwyddo a dysgu Cymraeg a hanes drwy gyfrwng o Gymraeg. Coleg, o'n i eisoes wedi bod yn canu gyda chwr ieuenctid Morgannwg Ganol ar y pryd, ac wedi mwynhau hynny. Ac wedyn, dyma ble hefyd ddechreuodd fy niddordeb i mewn dawnsio gwerin. Trwy'r Gymdeithas Gymraeg, es i ar i wneud noson lawen ym Mherfeddion y Gorllewin rhywle, a ddod o hyd i Gymdeithas Dawnsio Gwerin y coleg, a dechrau dawnsio gwerin gyda nhw. A diddordeb yn hynny wedi para trwy gydol fy oes, ac wedi golygu bod fi wedi gwneud ffrindiau gydol oes dros Gymru a'r gwledydd tramor hefyd. A diddordeb fi wedi bob amser wedi trio trosglwyddo i'r plant o'n i'n dysgu drwy'r blynydde. Yn dilyn fy nradd, nes i gwrs ôl radd yn y coleg yn y Abertawe mewn dysgu. A blwyddyn yn ddiweddarach dechrau mynd allan i'r byd mawr i ddysgu. Cefais y swydd gyntaf yn ysgol uwchradd Pen-y-Waun yn Aberdâr. Oedd wedi lleoli lle mae ysgol Rhyd-y-Waun nawr. Yr adeg hynny, doedd hi ddim yn debyg iawn i ysgol Rhyd-y-Waun yn ysgol caled, a'r plant ddim wir yn mwynhau unrhyw beth i wneud gyda'r Gymraeg. Serch hynny, broses i fyna bron i 2 flynedd, a wedyn symud ymlaen i ysgol gyfun yn Isawdre ym Mhen-y-bont, ac eto dysgu fyna am ryw 19 mis, cyn symud eto i Gur y Coed, pen arall i Gymru hir. Am chydig wedyn fues i'n gweithio helpu mas gyda mudiad meithrin wrth i mi cael plant fy hunan, ac wedi symud i Fargoed, i ystod mynach wir, mwyn i fy mlant i gael mynd i ysgol Gymraeg. A fe ddechreuon nhw yn ysgol Gymraeg Gilbach Fargoed, ac mewn byr amser, fel mae pethau'n digwydd, roedden nhw'n edrych yn rhywun i gyflenwi, a dyma fi'n dechrau ar fy ngyrfa mewn ysgol gynradd, a wedi bod wrth fy modd yn y sector cynradd beth ers hynny. Fe ges i swydd yn ysgol Gymraeg Gilbach Fargoed, lle oedden ni gyd fel teulu, 3 o blant a fi, yn yr ysgol gyda'n gilydd, ac wrth ein boddau. Dyna oedd i dan dylanwad bobl o dda
diddordeb mawr yn y pethau bobl fel Mia Richards, Len Betts, Ben Jones, Gwyn Morgan, a pob un ohonyn nhw wedi cyfrannu cymaint at fy ddatblygiad I fel person oedd yn hollol wedi ddim mabwysiadu falle popeth Cymraeg. Wedi bod yn ysgol Gilfach Bargod am tua 19 mlynedd, daeth amser mwyaf cyffroes fy ngyrfa wir. Nes i'n ffodus I gael swydd pennaeth ysgol Gymraeg Trelyn yn Flower, neu Fleur de Lis, fel nhw'n gweud, yn yr ardal Pengan. Roedd eisiau uned o 2 ddosbarth yno ym Mhengan, yn ysgol gynradd Pengan, gyda phrif athro Saesneg. Ond dyma gyfle nawr I sefydlu ysgol Gymraeg go iawn. Dwy ysgol a thair uned Gymraeg oedd yn went y flwyddyn honno. Bellach mae 14 ysgol yn yr un ardal ddaearyddol. Roedd hi'n amser cyffroes iawn ym Mhengan, ac roedd egwyddorion ac ymroddiad Idwal Rhys ar athrawon a greodd ysgol mor hapus, llawn profiadau diddorol nôl yn fy mhlentyndod, yn ysbrydoliaeth wrth I mi sefydlu fy ysgol fy hun. Cefais yn ysgol Gymraeg y Cwm Dar brofiadau ar oedd I mi iaith a ddaeth yn famiaeth i'n teulu fy hun, a chariad a gynyddiaeth a diwylliant fy mwlad. Mor ffodus oeddwn. Fel y dywed Meredydd Hopwood, cefais y cyfle I edrych allan ar y byd trwy 2 ffenest.